Naimbag gabigat aldaw malam ken rebiyo amin kakabsat siak ni Pastor Marcel iti makadwayo dito'y programa tayo naimbag gadamag. Naimbag gadamag gamang tednamnama ken liwliwa kada tayo iti daytoy a panawen ni Apo Jesus tagbendisyon itin tayo panagdayaw ken panagkararag iti daytoy arabii. Kakabsat, denggen tayo daytoy nga kanta, asagot ni Sister Grace Celestino Bungak, nga isuna ket maysang aktibo akamkamong iti Lawig, United Methodist Church, ijay Lawig, Ifugao. Denggen tayo ti kantana. Jesus, sawan ken ka, adan ka man, aduwa kinabagnang, dumteng to ti tiyempo, mapukaw da. O Jesus, agyaman na, di matak na luktan, napatay kadaram paspasol ko'y nugasan, puso ken panunod inka dinalusan, binaliwang tibang banag itinayin langitan, naidumduma unay ngagpaiso biag di maysa a Kristiyano, dumaw dawel dumakdakes man ti tiyempo, ragsaktal na at talinaed panunot ken puso. O Jesus, agyaman na, di matat na luktan, napating nga daram, basbasol ko'y rugasam, puso ken panunod, inka dinalusan, binaliwang tibang banag, itinayin langitan, garud kabsat ko, aglunem di tapusong, bubugtong nga anak ti Diyos Apo. Ridaw tapusong agtuktok ko nanak, anak kulog tamket, bastriken na kumak. O Jesus, agyaman na, di matat na luktan, napating nga daram, basbasol ko'y nugasam, puso ken panunod, inka dinalusan, binaliwang tibang banag, itinayin langitan. O Jesus, agyaman na, di matat na luktan, napating nga daram, basbasol ko'y nugasam, puso ken panunod, inka dinalusan, binaliwang tibang banag, itinayin langitan, binaliwang tibang banag, itinayin langitan. Agyaman tayo iti napinta sa kanta ang nangyagan tayo iti daytoy arabii. Ket kablawan da kayo amin kakabsat iti daytoy nga
aldaw, when dito yung rabii, keta ni Apo Diyos kumay tagbendisyon, kini Manong Salvador de la Cruz, nga nagkasangay di Kalman, 14, ken kastamot ni Sister Emicel Esponilla into no 22. Ni Apo Diyos kumay tagbendisyon, kadagiti amin, ngagkasangay, iti dayto nga aldaw, ken uri pa iti dayto nga lawas, madaydayaw, itinagan ni Apo tayo nga Heso Kristo, ken kastamot nga kayat ko nga kablawan, dagiti amin nakakabsat tayo nga agbuybuyat tinaimbaga damag ni Ate G. Reynante Torella Vega dita Dakota, USA. Ken urepay dagiti family iti saklayan dita California. Ni Apo Diyos kumay tagbendisyon kada kayam amin kakabsat nga makangog iti naimbaga damag dita Amerika, ken kastamot dita Australia, ken kastamot dita Canada, ken uray pay kakabsat di Israel, dagiti Ilocano ngagdingdingag di Israel, ken dita Middle East, dagiti kamkamong ni Pastor John Overn Lungob, dita Abu Dhabi, ken kastamot dita Dubai, ken dita South Korea, dagiti kamkamong ni Pastor Rosemary Rapanot. Ket niya po Diyos kumay tagbendisyon kada kay amin dita South Korea, ken dita Hong Kong. Niya po Diyos kumay tagbendisyon kadagiti Ilocano at taga Nueva Vizcaya, ken dadumapay nga lugar. Ken dita Taiwan, ken Singapore. Ken kadati amin dito ay nasyon nga Pilipinas, makaawat iti Ilocano. Niya po Diyos kuma itagbendisyon kada tayo iti daytoy baro atawan. Kakabsat iti naimbaga damag ket masarakan iti surat ni Isaiah, dito ay kapitulo 50 ken 2 versikulo maysa ginggana iti 5 ket kastoy iti maibasa iti naimbag adamag Biblia ket ibasa kada kayo kakabsat. Agsauak tapno pumigsa ti pakinakom ti Jerusalem, jak agulimok, agingga at di maisalakan ti syudad, ket agranyag ti baligi na akas silaw ti rabii. Jerusalem, makitanto dagiti nasyon iti panagbaligim, makitanto dagiti arida ti dayag mo, at danto baro anagan mo, nagan nga ited a mismo ti Apo. Agbalin kanto, anapintas a korona iti ima ti Apo. Saan kanton amawagan iti nabaybayan. Dintumot maawagan ti dagam iti asawa anapanawan. Baro anagan munto ti isuti ipangpangruna ti Diyos. Maawagan kanto ti dagam iti naragsak anaasawaan. Gaputa maragsakan ti Apo kenka. Ket ibilang nanto ti dagam akas asawa. Kas iti lalaking agtutubo ang mga sawa iti ubing abalasang. Isu amang bukol kenka. Alain na ka akas asawa. Kas iti nobyo ang maragsakan iti ayaten na. Kas tantumet ang maragsakan ti Diyos kenka. Ni Apo Diyos ti agbendisyon iti panakaibasa daytoy paset iti nasantuan asurat kakabsat. Iti daytoy nga kararag ni Isaiah when ni Isaias kakabsat ket agpaay. Iti panakaisalakan dagiti tao iti daydi a panawen ken uray pay iti daytoy a panawen tayo. Adda kapadasan ti maysa nga anak iti amana asaan nga gayat ken saan amang padayaw iti Apo. Keta kanayon nga mabati nga isuna kakabsat iti balayda tunggal aldaw iti panagdaydayaw keni Apo Dios. Ngem gapu iti karkararag dagiti anak na ket nabaliwan iti kinatangken iti puso na. Ket daytoy nga ama ket napan ijay kapilya ket nagdaydayaw iti Dios ket anyan kakabsat
aragsak gaputa dinumingon nga isuda nga pamilya ket agdaydayaw da iti Dios. Kasta amet kuma iti kada tayo nga iti pamilya tayo ket kadwa tayo isuda iti panagdaydayaw kini Apo tayong Hesukristo iti daytoy atawen. Ket kakabsat saritaon na daytoy paset tinasantuan a surat iti kinaragsak iti maysa a pamilya nga agdaydayaw iti Dios. Isumet iti pakairamanan iti iglesia kakabsat. Ket iparang na ditoy iti Dios akas nobyo wenno asawa. Ket ditoy nga iparang nakadatayo nga datayo amamati. Ket may sa pakaseknan tayo iti panakaammo tayo iti ayat ni Apo tayo nga Hesukristo. Nga baboon iti daytoy nga ayat ket adumet kuma iti maisalakan. Ket kakabsat sapay kuma tagtultuloy iti panakaisaknap iti naimbaga damag kadagiti amin at tao ditoy ayan tayo alubong. Ditoy kakabsat nga impadto ni Isaias ti aldaw ti Jerusalem ket mapuno iti dayag ken kinalintog iti Apo. Dagiti tao ti Dios ket agnaed danton iti talna ken rag-u ket ti entero alubong maitan ukto kakabsat. At danto baro anagan na akas ko na daytoy paset iti nasantuan na surat nga imbasak. Isu iti pangpangruna iti Dios ket naragsak naasawaan gaputa maragsakan ti Dios ken kuana ket ibilang nanto nga asawa akas kuna na ditoy paset ti nasantuan na surat ditoy bersikulo 4 ken iti 5. Kakabsa ditoy ket dagiti tattao nga nagipatarus itoy ket mamati da. Ani Isaias isut agsasao iti umuna a bersikulo. Gapu iti Sion kunana ditoy jakto agtalna ken gapu iti Jerusalem jakto aginana agingga iti ruwar iti kinalinteg na akas ranyag. Ken ti panakaispal na akas may sa asilaw at dumardarang. Kakabsat ti paset ti nasantuan na surat iti Biblia ket ni Isaias at daan iti dakkel a reget a makita na ti aramiden ti Dios apan nangisalakan kadagiti amin nga anak na. Isut gapuna asaan ngagtal na ken saan nga ginana nga agkarkararag tapno dumtengen iti panakaisalakan dayta nga Israel kakabsat. Ket may patungpal to daytoy akari ni Apo tayong Hesukristo iti umuna nga isasangbay ken agtultuloy ang maitungpal ita apanawen iti biag iti iglesia baboon iti sao ken ti espiritu ken ti kastamot ti namnama iti maudi nga isasangbay iti panungpalan iti lubong. Kakabsat iti iglesia at daan mo't iti kastoy naindaklan areget a makita ti sungbat dagiti dawat ken kararag tayo. Keta makita tayo iti sungbat iti Dios kadagiti dawat tayo kadagiti napalpalabas at tawtawen. Daytoy nga tawen keta mapadasan tayo manen iti ragsak iti panagmaymaysa tayo ngagdaydayaw iti Dios. Adu dagiti napadasan tayo kakabsat kadagiti naglabas at tawtawan, kang runaan na, idi tawen 2020.
adu dagiti rigrikad ken dandanag tayo iti dayta nga panawen. Ket kakabsat, iti tawen 2021, ket nakita tayo, iti pananglawag ni Apo Diyos iti biyag tayo. Iti kinapudno na, pinatibker na tayo ni Apo Diyos iti pamati. Saan tayo nga naawanan iti namnama, iti napalabas nga tawen 2021. Ket ita nga tawen iti 2022, mas lalo nga adda iti makitkita tayo nga nasayaat nga aramiden iti Diyos iti biyag iti tunggal maysa kada tayo. Iso nga masapul kakabsat iti panagtultuloy tayo nga agdaydayaw iti Apo. Kakabsat, maaramid kuma ti panang tagikwa iti Diyos kadagiti amin a pinarswana. Uwenno kang runan na kadatayo a pinarswana at tao. Agbalin kuma akas nobya dagiti tattao ket ni Apo tayo nga Hesukristo met iti nobyo. Ket kunana ditoy agtipon da iti napudno a panaginayat ken panagasawa akas kunan ni Isaias kakabsat. Naimbag unay at itunggal tattao ti Diyos agkararag at di agresat akas kunana iti baro at tulag. Saan ngagtalnaken, saan nga ginanang agkarkararag, ket agpaay iti panakaiturong dagiti mamati nga agayat ken Apo tayo nga Hesukristo amang isalakan. Kabsat umuna nga idawdawatan tayo iti tunggal pamilya. May kadwa dagiti gagayem tayo. Ken uray pay dagiti ipatpateg tayo kakabsat. Dagiti katarbuan nyo, idawdawatan ken ikarkaragan nyo isuda. Asapay kuma ta uray pay isuda ket awaten da ni Apo Hesukristo kas manubot ken mangisalakan da. Gaputa ammo tayo kakabsat nga saan amin ket imawat ken Apo Jesus at dalata dagiti kaopisina nyo nga saan pay nga imawat ken Apo Hesukristo ket iti daytoy nga gundaway ket ikararagan da kayo kakabsat nga dagitoy nga makitkita yo nga paset iti pamilyayo, gayemyo, katarbawanyo, nga saan pa yung imawat ka ni Apo Dios, ket makita da, iti Diyos kada kayo. Ket isumot iti dalan, tapno awaten da iti Diyos, akas manubot ken mangisalakan da. Ket iti dayto yung rabi kakabsat, ket agtultuloy tayo ngagyaman iti Diyos, ken dumawat iti kaasina. Agtultuloy kuma iti panang bendisyon iti Diyos kada tayo, iti dayto yung tawen 2022. Ket madaydayaw akan kanayon ni Apo Dios iti biyag tayo. Awan sa bali nga pangipaayan tayo iti kangatuan na panagdayaw no diket ni Apo tayo nga Hesukristo. Ni Apo Dios kumay tagbendisyon kadati amin kakabsat ket kantaan tayo dayto nga kanta amok ti Dios di naktubaybayan ken amok ti Dios sungbatan na kararag ko. Amok ti Dios di naktubay bayan. Amok ti Diyos di naktubay bayan. No agbyagak anasantuan kinadakes pagpanawan. Amok ti Diyos di naktubay bayan. Amok ti Diyos sungbatan na kararag tayo. Amok ti Diyos sungbatan na kararag ko. Amok ti Diyos sungbatan na kararag ko. No agbyagak anasantuan kinadakes pagpanawan. Amok ti Diyos sungbatan ng kararag ko.
kararag tayo, naindaklan ken manakabal nga Diyos, peksamitin kami panagyaman ken ka, iti dayting rabi nga, iso nga insagot mo kada kami amin o Apo, tapno gikinablaw kami, ken agdinggag kami kadagiti sasaom, manipod iti surat ni Isaias. Agyaman kami Apo, iti pamindisyon mo kada kami, ken uray pa, iti panangisalakan mo kada kami o Apo, manipod, kadagiti saan nga nasayat apagteng iti biyag. Ket amami nga nasantuan, no kasano iti panangisalakam, iti ilim nga Israel, kastamat kadi nga isalakam iti nasyon mi, nga Pilipinas. Ket Apo Diyos, kasyam kadi dagiti amin nga umili, asapay kuma, iti daytoy nga bulan, iti Enero, ket maddaan kami, iti nasayaat o Apo nga biyag, ket iyadayon na kami iti peggad o Apo, akas iti gingunod, dagiti bagyo, ken layus, ken dadumapay, nga disaster o Apo, mapasamak iti nasyon mi, iti dayto nga tawen, ket amami nga nasantuan, idawdawat mi, asapay kuma, maddan kami iti naurnos nga eleksyon, iti dayto nga tawen, ket amami nga nasantuan, madaydaw tinagan mo, ket dagiti kakabsat mi nga OFW, bendisyonam kadi isuda iti inda nga panagtrabaho iti balasiw taaw, ket bendisyonam dagiti pamilyada, ken kastamet o Dios nga dawdawatan mi dagiti frontliners, dagiti healthcare workers, ken dagiti amin nga agtratrabaho iti daytoy nga rabi o Apo, bendisyonam kadi isuda amin, ket sika iti mangipaay tinaset nga salunat kadakwadam amin. Ken kastamet o Apo nga dawdawatan mi iti Iglesia, iti United Methodist Church, aramaten na kami o Apo, amin nga anak mo nga mangyeg iti naimbaga damag, ket may kanmi tinamnama dagiti anak mo o Dios nga mapukpukawan iti namnama iti daytoy apanawen. Ket amami nga nasantuan, bendisyonam kadi dagiti amin nakamkameng mi, dito'y nasyon mi ken addamod dada ijay balasiw taaw, ket agyaman kami o Dios iti presensyam kada kami, ket agyaman kami o Apo kadagiti sasaom amang pabaknang iti panakaamumi ken ka. Ket o Ama, makainan na kami kadi, anasayat daytoy rabi, tapno inton bigat, ket makapagdaydayo kami manen iti nasantuan anagan mo. Ket bendisyonam o Dios itiin kami panagturog iti daytoy rabi. Ket dagiti iti dawat ken kararag mi, babon iti nagan ni Apo mi nga Hesukristo. Amen. Naimbag nga rabi ti amin kakabsat, ket madaydayaw ni Apo tayo nga Hesukristo, inti tayo panaginan na iti daytoy arabii. Amen.